Уизӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ, мӕ ном у Эвелина ӕмӕ уын цыбырӕй радзурдзынӕн къуырийы ахсджиагдӕр хабӕрттӕ. Къофиуарзджытӕ лӕмбынӕг сӕ цӕст дарынц, цалдӕр боны дӕргъы цы быцӕутӕ цӕуы, уыдонмӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, Дзӕуджыхъӕуы цы автокофейнятӕ ис, уыдонӕн сӕ фылдӕр кӕй лӕууынц тӕссаг рӕтты ӕмӕ хъыгдарынц фӕндӕгтыл. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав сӕ хицӕуттӕн зӕрдӕ бавӕрдта, кӕй сын ссардзӕн ӕндӕр бынӕттӕ. Фӕлӕ машинӕты хицӕуттӕй уыцы бынӕттӕ кӕцыдӕртӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты. Уӕд администрацийы ссардтой ног альтернативӕ. Амалгӕнджытӕн бафиддзысты сӕ кредитты кӕцыдӕр хӕйттӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, кӕй ӕрцӕудзысты иумӕйаг хъуыдымӕ. Ацы къуыри нӕ хицауады ӕрцыди ног ивддзинӕдтӕ. Афтӕмӕй финансты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг сси Олег Исаков. Райрӕзты агентствойы директор сси Атайты Мадинӕ, ветеринарийы управленийы разамонӕг та сси Кокойты Сослан. Нӕ республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Оперативон штабы ӕмбырды Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй уый баст у цӕрджытӕ Роспотребнадзоры домӕнтӕ кӕй не ххӕст кӕнынц, уыимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг тызмӕгӕй бафӕдзӕхста Роспотребнадзор разамонӕг Тыбылты Аланӕн, цӕмӕй цӕрджытӕ коронавирусы ныхмӕ домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ лӕмбынӕгдӕр сӕ цӕст дарой. Меняйло ма загъта, санитарон домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдонимӕ кӕй пайда кӕндзысты карз мадзӕлттӕй. 60 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыцы адӕмӕн социалон кусджытӕ дохтыртимӕ иумӕ хӕдзар ӕмбарын кӕндзысты коронавирусы ныхмӕ прививкӕйы ахадындзинад. Уыцы куыст кӕнын райдыдтой ӕстӕм июлӕй фӕстӕмӕ. Вакцинӕ скӕнын кӕй бафӕнда, уый специалисттӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты медицинон уагдонмӕ. Сергей Меняйло уый фехъусын кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Татьяна Голиковайӕн видеоконференцийы рӕстӕг. Уымӕй уӕлдай ма загъта, Ирыстоны коронавирусӕй рынчынты маршрутизаци кӕй у нывылгонд ӕмӕ нӕм вакцинӕтӕ фаг кӕй ис. Дӕргъӕвсы дзаппазтӕм кӕддӕриддӕр цӕуы бирӕ туристтӕ. Айразмӕ иу чызг социалон хызты сӕвӕрдта къам, кӕцыйыл хӕцы дзаппазӕй цы сӕргӕхц райста, ууыл. Ныр ацы хабармӕ ӕркӕсдзӕн мидхъуыддӕгты министрад. Туристкӕйӕн тӕссаг у суанг уголовон хъуыддагӕй. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд та нӕ равдыст тынг уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕнӕ ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!